Kali ini saya sudah kedatangan sebuah paket dan mari kita unboxing isinya. Ya, paket ini dari pesanan. Bungkusnya jika dibuka dengan satu tangan agak susah. Tapi apa-apalah. Ayo, buka saja si paketnya. Bungkusnya tak bagus, tidak ada lapisan kabelnya, pasti kabel. Rapi juga. Jika nanti ada sumber unboxing paket ini. Kita pause dulu. Ada proses unboxing. Kabarnya agak goyang-goyang ini.
kebetulan paket sari cukup apa paket ya udah terlihat isinya. Nah, paketnya ya 40 piece tab and DSL untuk alat berat ini sekali namanya boxnya paketan ini tertulis isi 40 isi. Terlihat di sini. Zoom ya, zoom unboxing. Tapi and dia set saving. Paketnya sudah terlihat paketnya. Sekian unboxingnya, coba lain kali.